Oj, hvað hér á sveiði? Huss og fjandinn fjarri mér. Mikið eru þér skítugir. Ég á afmæli í næstu viku og þú mátt ekki vera svona skítugur þá. Ingibjörg, þóttu með meiri sápu. Þessi svo skítugur. Mikið ertu óhrætt. Mér mótmælum allir. Ég ávallt tilbúin að gera samlöndum mínum ymsa greiða en þetta fer yfir öll mörk. Þú ert ógeðslegur.